Sabika caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Siapa nih kan senior pa nih hun chimmi bia te kha hun pe ve to lai ka khat ten. Lai thil dawdawh hi nu nih kan tah eh. Latin sia. Lai thil dawdawh hi a tak tu hi how dan se? Nu eh se. Lawm tuk ne lawm taktak se. Um Tabalio i nubu he kan i hmuh lonak zong hi a sau pah in ka thei te ka lawm tuk. Nihin i thawngṭha ka chim hnga dingmi hi nazi pakhat hrawng va hun chim ning law cu ka hun i lunghmuih tuk hnga ngan. Pariat le minute pakul le hun si deng ve phone cang te ka hin te foi lo. E um le si hmanak sia herh te kha ka hun chim lai i ka chim hlan te ah bia hun hal ta hna ka duh. Se kan ti siat cun tu lio ah tunai siapa zong na chim kha mu tu lio hi a hot bikmi kan thawngpang zei si Israel te kan Lairam ah Min Aung Hlaing nih a hun kan thuat tuk i he thla kan cam kan ti te a dih hlan ah te khatalen Ukraine lei zong hin a rak si hoi cu te. Cun atu ah Israel le Palestine pawl te an i ṭhua hoi. Mah kha si tikah hin kan ka zei kan ti lai vawlei hi kan vawlei donghnak kha nai chin thluahmah ko timi te hi zei kan ti lai khi kan hun hmuh khawh. Mah hin Israel pawl le Palestine pawl hi zei ruang ah dah an i huat? Mah te hi hun hun ruat ta hna su hun chim tau lo ka duh. An i daw bal ma? Zei ruang ah dah an i huat? Ha? Thangpen hun chim tuah u. Mi hi an thawngpang ka theih hin ka lung a ṭha lo tukmi thil a um. Cu ka lung a ṭha lo tukmi thil te hi nihin ni caan ah zumtu nangmah le keimah zong nih kan pumpak siseh, kan chungkhar ah siseh, kan Khrihfabu ah siseh, kan miphun ca zong hin te ralrin in zei kan ti lai ruat ṭi hna usih law ke thlen ding kan nun ah thlen ding um ahcun thleng hna usih law zei kan ti lai thazaang la hna usih timi te kha ka duh. I Israel timi cu mi zeidah an si? Israel timi cu Abraham i a fa ho Sunday school chim in chim pa sa te Abraham nih fa pa dang ai pahnih Salau. Kha Abraham nih fa pahnih lawng ngei lo mu. Abraham a fa Isak te Isak nih fa pa dang ai pahnih te ma kha cu nan hmaan men lai. E ma kha se Isak a fa le hau le hau Esau le Jacob se Jacob kha te amin ah Pathian nih Israel te amin amin thlen sama si ma kha se Palestine pawl te mi zeidan se Ha? Esau. Ismael. Ismael. Esau. Cun ta nan ruat bal lo. Kha Palestine pawl hi ti maw nan chimmi kha a hmaan dih hmaan lo mi lo hmaan dih e zei bantuk dah an si kan ti si cun atu Israel cu a hrampi cu ho si Abraham si si lo ma Abraham kha Pathian nih kal law a ti lio kha ho dah a kalpi ha Lot Lot kha chungkhat ma an si mi chungkhat bak an si a kalpi mi kha a dawt tuk caah si cu Saloma a kalpi Lot atu Palestine hi pakhatnak ah Lot kha te a fanu le nih zun din i samai fa an neihmi a tefa zong khan si ti si mu. Mah di hnu ah cun zeidah siri tunai nan hun chimmi kha Ismael Ismael cu ho fa dah si? Abraham fa si. Isaac he cun zeidah si? Ha? Unau. Lamai half brother Australia ca te. Mah kha si ma cun ta Israel Jacob Jacob ca cun a zeidah si? Lai lei tam deuh a papi. Sima Isaac cu a pa cu cu te. Ishmael zei si lai? A pa pi. A pa a u si lo ma? Kha Lot le an chungkhat Ishmael le Isaac u. Te cun ta ho nan tiri Esau. Hman tuk cu. Esau cu si Jacob he a phiar bakmi. A dang hi kan kan thawhkehnak hi kan i thei hna lo cu te cheukhat. Ka hi zathang ka si. Zathang ka si i ka hin cheukhat zathang tampi an um. Zathang tampi an um i zei ka ti lai khi khual deuh i a ummi khi zei zathang timi khi ṭha tein khin an hngal lo. I kan nih Hakha cu kan theih. Hakha cu kan theih hei ti tikah maw dang zong a theimi an um ve ko lai. I zathang ah khin ka hei chim duh mi cu zathang ah khin sangpi sangte nguntual hranglung darkhuah ti khin um mu. E ka hei chim duhmi cu phun kong kha zapi nih theih si lo. Sinan tein Israel mi hna kong Palestine kong cu kan thei dih ma? An chuahkehnak kan thei ma? Ya nan lu cu nan in cu nan ti kan pe kan thei dih ko cu. Saloma atu nan chimmi vialte cu ta zei ruangah Palestine cu ho fa dah si kan ti tikah khan Ismael fa Esau fa nan ti saloma khoika nan nan theih? Bible ca pei um ti cu. Salamai atu Israel pawl an i ṭhuat tikah cun Bible thiam pawl nih khan ti zei kan ti lai ah caan nai cang timi kha an chim cio nan chim cio kan chim cio salama a ruang cu Israel kong cu ka aa ṭil cu ka hin a rawk lai a timi zong kha an rawk cu prophet nih chimmi vialte zong a tling cu te kei cu kan Bawipa Jesuh Khrih hi zumhtlak Pathian te Pathian zong zumhtlak kan Bawipa Jesuh Khrih zong zumhtlak a chuah hlan in dakaw prophet nih rak chim chung cang cu salama ka hi nan chim chung ma cu khamhnak kongah maw kan Bawipa Jesuh Khrih ah Messiah phan lai timi kha a tling natein Israel mi Judah mi nih an zum ma ha tlawmpal te lawng nan zumh te nai ti kha tu siapa chim bantuk Rom cakuat kan cawng i Rom cakuat kan cawng i Paul nih a ti Pathian Pathian cu Israel mi nih Pathian cu an ṭanh tuk cu salamai an ṭanh tuk nak zei si palh ṭanh si Messiah an zum ti lo Messiah an zum ti lo i sicun Pathian kha an ṭanh tuk i kham an co lai ma Ha? Co hlah, zeicaah Messiah an zum lo. Ah, an zum lo kan ti na te khan a cheukhat nih an zum te amah Paul nih zeiti keimah hrimhrim Israel mi ka si Benjamin phun ka si prophet vialte te Israel mi an si Pathian nih a hlaw hna lo a hman ṭhiam hna nanmah cun ṭialmi cu zeiti pehchom an ti maw pehchom a hrampi cu mah Israel si timi kha maw tuna zong siapa nih khan hei chim ka chim duhnak cu Bible cathiang he an kong he aa ṭial dih cu kan kan theih maw a thei dih lomi zong kan um ṭhiam i ka chim duhmi cu ka te hin kan hun thei tikah khan mah kan theimi chung te khan te nan theih bantukin Abraham cu khoika dah aa thawk Genesis a ngan 12 chung ah aa thawk Pathian nih a phanh bal lonak ram ah te a kalter tikah zeitindah kal zumhnak in a kal Salama a zumh a zumh ruangah Pathian nih Abraham cu te miding in a cohlan kaloma Abraham a tlamtlin lonak a tam tuk lih zong a chim maw a phunphun te kan chim te lai maka ka chim duhmi si lo i dal 12nak zongah Pathian nih a thimnak kan hmuh i khan Abraham aa thawk i dal 15nak ah zeidah kan hmuh tefa tampi kan pek lai ti salamai tefa tampi kan pek lai ti Pathian Abraham he amak tuk cu Pathian nih a chimmi paoh a zumh dih maw a zumh dih i dal 16nak kan phanh tikah zeitin dah si Pathian an zum ma an zum an zumh tikah khan Pathian nih tefa tampi kan pek te Pathian nih a kan pek lai ti an zumh cu maw nihin zumtu zumtu kan nun ruat hmanh Pathian nan zum ma kan zum tunai hla nan sak mi te zong kha ka duh taktak thazaang ka lak ngai mu hla kan sak tik zong hin sak sawsawh lawng sak ding si lo cu kan nun i check ding si cu check i remh ding kha kan i remh ding si, kan ṭhan ding si. Zumtu cu Khrih muisam kan lawh chin lengmang ding si. Kan ṭhan ding hrim kan si. Kanmah ning lengmang kan si cun kha cu a hmaan ti lo. Maw mah kha si. Ka zawn ah hin nan thei bantukin te Abraham nupi Sarah kha salamai Pathian nih thimmi nu mah nih khan zeiti Abraham kha eh kan pa zeiti kan salnu hi ipi law mah hin dok Pathian biakam hi te a tlin ko hnga cu a ti saloma mah tikah khan Abraham nih kha a ipi ma ipi te Abraham bak hi a poi tuk ka ti cu zumtu si te ma kha ah caan caan ah hin cun a poi ngai ngaknu no te si tikah khan Pathian zong hal a hal ta man ti lo hal ta man ti lo an nu kha le a tar tuk cang cu si lo ma sa lo nih Sarah nih idea hun pek le cang ka tin Abraham aa nuam tuk cang tikah khan zei ruang ah dah um vai nih zei ruang dah fa ngeihter kan ti cun mah lio chan ni ah khan an bawi le an sal le nih an hrinmi hi an bawi le ta si sal hi thilri ngei in an ngeih maw thilri ngei in an ngeih mi si maw i mah ca khan Hagar kha a ngeihmi si i Hagar nih a hrinmi cu amah fa si amah ta ding si maw mah tikah cun minung a sinak khan aa zo tikah khan fa ngei kho si ti lo i Pathian cu a zumh fawn tik hin aw Hagar sin hin si ko lai ipi ko a ti cu mu mah tik cun Abraham nih van ṭhat ti ve Hagar kha nau a pawi i zeidah cang ha ha zei kan ti lai Sarah nih a pawi khawh lomi nau pawi tikah khan te ke zei ke zei kan ti au che lut cang maw zei a rel ti lo Sarah kha zei a rel ti lo a rel ti lo tikah khan Sarah nih zeitin a um ve ai a poi lo te nifatin te kan nun maw a poi lo ka duhmi cu zei si Hagar nih fa hrin lai ka ta si ko lai Hagar cu ka sal si ka ta si ko a poi lo duh paoh khan hei ka serhsat ko seh zeihmanh poi lo keimah ta ṭhiṭhiam si ko cu a ruat kho ma a ruat kho bak lo cu a ruat kho lo tik cu zeiti Abraham ka ngiar ṭhan amah nih rian a cian pekmi maw ruahnak pekmi a ngiar ṭhan nangmah ruangah a ti ṭhan cu si lo ba mah ti khan Abraham zong nih cun zeiti nangmah duhning tuah ko a ti tikah cu Hagar kha an ṭhawl maw zeitluk zaangfak dah a si zeitluk zaangfak dah a si maw Egypt Abraham kha mangṭam lio i ti ke an kal lio i salnu an rak pekmi kha si Hagar kha lungrethei tuk in a fa he a um maw mah khan aho nih dah a hmuh Pathian nih a hmuh Dal 16 a me 33 14 kha kan zoh lai. Genesis a ngan 16 a me 33 14 ah khan Hagar nih cun amah le amah kha a ka hmutu cu ka hmuh taktak ko maw tiah aa hal i cucaah Bawipa cu nang cu mi a hmutu Pathian na si ti min in a auh a ti. A ka hmutu Pathian nung tikhor tiah tikhor min zong kha a sak. Bawipa min thangṭhat um ko seh. Na pawng kam kham chin to Pathian cu hmutu Pathian si hun i ti tuah u. Hmutu Pathian kong hi sermon nihin hi tuzan hi ka duh tuk. Nan te a sau tuk lai. Hmutu Pathian a si timi hi thazaang i lak u ka dawt hna. Pathian nih hi rian na ṭuannak zong ah an hmuh mu. Na va nih an hmuh lo lio zong Pathian nih an hmuh. I ralring. Innchung na ihnak zong ah an hmuh. Maw zei na tuah paoh ah Pathian nih an hmuh. Mah ca cun na hrokhrawl zong ah i ralring. Na lungthin ṭhalo zong kha a theih. Makha thei u sih. Cun na ngaihchiat zongah kha an hmuh. Nangmah lawng na si lo. Amah kha bawmh hal. An dawt tuk. Hagar kha Abraham le Sarah an sal si. An ṭhawl. Zei an rel lo. A thi lei ma nung lai ti an tuak lo. Natin hau nih a tuak. Pathian, ni ni caan ah dawtmi ka nu hawi hna sal hmanh a dawtu si hi. Nang le kei nih min luat. Amah fale kan si cang. Rocotu kan si cang. A kan hmuh timi hi philh hlah u. Na lungretheihnak um maw? Na ngaihchiatnak um maw? Mi nih an in neknak um maw? Na thang an in chiat maw? Bawipa kha chim ko. An hmuh. An hmuh zungzal. Bawmh ding a ready in um. Mu makha pakhatnak ah khan makha hun chim ning law. I mah khan Pathian nih zeiti fa kiar ṭhan a sin te va um ko a ti si lo ma law zeiti na fapa hi thluachuah ka pek ve lai. Mah khan dal 18nak a hun phan i Pathian nih a rak tlawn hna salama Abraham le Sarah kha. Mah khan zeiti Sarah kha a tar cangmi kha hmai kum atu tikah fa ngei lai ti salama. Mah khan Sarah kha zeitin a um? Ani chuak. Zeicaah? A tar tuk cang. Mah cun Pathian kha thin hung tuk. Zeiti tanglei khi 18 13 14 ṭhiam ka va rel law 13 ka rel ti lai lo. 14 kha zoh hmanh u thazaang pek kan duh hna. Bawipa caah hin a rel khomi nan um ma? Bawipa caah hin zei thil paoh hi a har tukmi a um maw? A caan tlin tikah khumvoi atu tikah hin na sinah ka ra ṭhan lai i Sarah nih fapa a hrin lai a ti. Pathian nih a tuah khawh lomi thil pakhat hmanh um lo. Bawipa min thangṭhat in ko seh. Na pawng kha chim tuah, Bawipa caah a harmi thil um lo tiah. Atu lio hi a caan caan ah tin ti khi ka lung khi ka lung a ruahmi kaa nuamh tawn lonak cu rian kan ṭuan caan te khin kanmah sining hi kan i zoh i a si kho lo ti khi kan hmang tuk. Cu kan zumhnak cu khi dah um. Kanmah a si kho lomi kha takaw Bawipa kan i bochan lai, Bawipa kan zumh lai i amah zoh bu khin kan ṭuan lai cu. Atu cu si ti lo, Sarah bantuk mah i zoh i mah tuah khawhnak um lo. Mu mah bantuk zong khi tam tuk ka ton cang. Atu ni ni caan ah Bawipa nih an hmuh hna timi zong hi a ka hmuh timi hi ka hmuh ka theih tuk tikah khin ka hna ngam tuk. Caan caan ah kan i chuak tuk. Ei nuhmei cu cang ei kan zaang na fak tuk ei na lungleng tuk lai mu kan in theihthiam tuk ha lunglen caan ka nei lo lunglen timi zong ka thei lo salama Bawipa he kan um zeitluk in dah hna ngam te kan pa nak khan Pathian nih a ka dawt deuh cu sima a thi ka hrawng kha caan caan ka ruat i kan pa khun ngai ni ka ah Pathian ka ngai lai lo ya kan pa nak nang na ka dawt deuh ka ti mu asi Pathian nih a tuah khawh lomi thil zeihmanh um lo Salama khakha zei kan tuah paoh ah Bawipa i bochan hna usih. I me hi kei hi Pathian hi Pathian nih a tuah khawh lomi um lo timi hi ka cu ka zumh bak. I tlawmpal tein ka thei lomi zong nan tampi lai i mah kong chim cu ṭha lo an ti. Nan i zuam ding ah chim ka duh mu. Kei mi hi fa pakhat ka neih bakin sapi sayu phimi ka si. Te fa pakhat ka ngeih in ka mitthli bak he Mandalay sapi ka sapi sayu ka phi BA history degree a lami ka si mu. Cun mah din cun BRE ka dih ṭhan mu, Bachelor of Religious Education ka dih. Mah hnu cun Master ka dih, Master of Divinity timi Rangoon ah ka dih mu. Master of Theology Korea ka dih. Mah vialte ka dih khawhnak hi keimah thiamnak si lo. Bawipa nih a tuah khawh lomi um lo timi zumhnak te he mah vialte ka tuah i ni caan ah te fa ka neih hnu in fa pali ka nei ve, buai pali ka ngah ve. Mu dawtmi ka hin a no deuh hin cu siangkainak ram ah kan um, fimthiamnak ram ah kan um. Kan nih kan mitthli he kan rak kal cu. Salamai kan i zuam u, ca cawng u, te certificate la u, te rian ṭha deuh i zuam u. Pathian nih a tuah khawh lomi um lo. Retheihnak, ngaihchiatnak na ngeihmi zong kha Bawipa chim ko, Bawipa sawm ko, thlacam ko, Bawipa nih an bawmh hrim lai timi ti kha chim ka hun duh. I 21 kan hun kal ah khan zeidah a chuak ti cun Isaac kha chuak. Te Pathian biakammi kha a chuak. Pathian biakammi kha a hun chuak i mah khan mah khan a fawinak cun Ishmael te Abraham fale Isaac kha zeitindah an um? Lente an i celhṭi. Mah kha ho nih dah hmuh? Sarah nih a hmuh. Sarah nih a hmuh i Ishmael nih a nek ma? A neknak nan hmu ma? Israel nih Isaac a rem lo timi nan hmu ma? Ha? Nan hmu ma chat nan chim lo eh? Um lo. Um lo. Nde Sarah nih a zoh tik mah salnu fa nih hin hmailei ah ka fa hna hnawh lai ti ko cu. Salamai. Mah tikah khan zeitindah a tuah hoi? A rem hoi hna lo cun a ṭhawl hoi hna. Saloma a hun ṭhawl hoi hna. Mah tikah khan Pathian nih thluachuah pek ve hna. Ismael fale thluachuah pek. Israel le thluachuah pek. Ti. Mah cucun ka lung ṭha lo tukmi cu Sarah nih hin ti adang pastor le evangelist pawl nih an sermon dang a dang ve mu biakam lo cun hiti bantuk kha si makha kei kha ka chimmi si lo mu ka lei kha ka chimmi si lo ni ni caan ah ka chim duhmi cu ni ni caan ah khin hringtu a nu khin i ruat cio hmanh u te nan fale khi dawtu tam deuh nge nan duh huatu ral a raltu tam deuh nge nan duh dawtu sakaloma dawtu Sarah nih khin atu ah khin Israel khi khi tluk khin an phomh le khi tluk khin an ral khi thei selaw aa ngaichih bak lai ka ti. Zeitin nan ruah? Dawtnak rak ngei selaw Pathian hi a rum tukmi Pathian a si. Na pawng khaih chim tar tuah. Mi kha va hna chuah hlah. Na hak zong kau hlah. A caan caan ahcun kanmah thluachuah kan hmuh bantuk mi an hmu na ti hna kan phang cu. Pathian a rum tuk mi ho paoh kan dawt cio dih ti zong kan philh tawn i ral a cang tawn cu. Sarah nih khin atu khin thei selaw aa ngaichih tuk lai ka ti. Oh, ka tar cang i mah Isaac ka fate hi oh a u Ishmael te he rak i daw hna seh. Hei ti selaw a va ṭha tuk nan tiin. Pathian cun zumh tefa ka nei lai ti zong an zumh. Sihmanhsehlaw tunai zong ah thla nan sak hna kha mu dawtnak kong thlarau mangṭam tlung an timi kha mu. Zumtu nih hin kan nun ah hin tah Sarah nun bantuk ngeimi pazat dah kan um. Pumpak kan nunnak i ruat usih, chungkhar nunnak i ruat usih. Nu pawl kan vale chung ah kan dawm a. Nu pawl hi kanmah chung kanmah chung dawt lawng a hmangmi kan si cu. Kan vale chung nu kan i dawhnak bik cu zei si? Kan vale chung kan dawt hna si. Kan vale nu kan dawt hna, kan nifar kan i dawt bak khi kan i dawhnak bik si. E Sarah hi vai aa ngaichih tuk lai ka ti. Cacun hi ni caan ah position kan tlaih tik zongah thimmi kan si zongah mi bawm khotu kan si zongah ram ṭha kan ummi te hna hi te kanmah zawn lawng in ruat in mi rem lo phun in um i mi cungah dawtnak ngei lomi kan si cun te Pathian nih thimmi le thluachuah pekmi kan si ko zong khat le ral vei zat in ngeih ṭhiam lengmang kha a si ko lai ca kan ṭihnung tuk i makha kan i ralrin ding kha a biapi tuk hringhran timi ti kha chim ka hun duhmi si. I Hakar Hakar zong nih hin te a nun hi hun rewind awk ṭha selaw i uah lo te um men lai. Hakar zong nih hin sal ka si timi zong hi i theih selaw a rak ṭha tuk hnga maw? A rak ṭha tuk hnga. Sinain te atu cu aa uah sual i auh che lut te te mah tikah cun a bawinu nih rem ve ti lo kan lo ko. Makha se ne ne caan ah hin kan nih zong hawi thiam lomi kan thiam caan zong ah hin kan i porhlawt ding si lo. Ni na tunai siapa chim bantuk Pathian hin talent cio a kan pek cu cu kan talent cio cu kan fonh i Bawipa sunparnak kan langhter ding kha a biapi tuk mi si. Kan Pathian nih a kan pekmi pahrang kha midang ca kan hman ding kha Bawipa nih a duhmi si. I uah ding si lo. Nini caan ah Hakar zong aa uah sual ruangah ṭhawl aa huah. Atu ah zei u le nau i dawt tuk ding mi atu in kan i peng na tlang kan i ṭanh tuk si lo ma? Kan hei i ṭanh ning. Te nai ah ca pakhat ka relmi cu Adam le Eve bak hi taluk rak si hna selaw Satan nih hin a tukforh manh hna lai lo an ti. A ruang cu rul san du tuk i tukforh hlan hi an thah manh lai an ti mu taluk nih khan. Mah cun zeilo hi Sarah Sarah le Hagar hi Laimi lak in rak um hna selaw pengtlang ṭan hi an theih hnga i taksa lei dawtnak te oh u le nau i daw hna seh ti zong hi an rak tuak hnga an rak fim deuh men lai. Mah hi si tikah hin a har taktak. Nu hi kan biapi tuk. Na pawng kha chim tuah nu hi kan biapi tuk. Nu hi kan biapi tuk maw? Zumh lawng si lo zei dah si? Ṭha tein Pathian bia kan hngalh ding a biapi tuk. Nu hi kan biapi taktak, kan biapi tuk i cun a biapi tuk ve mi an um hau si. Pa, salamai, i fian sasai lo it um. Theithiam ma? Atu zong cu hakar kha ipi a ti zong khan a kan nu Pathian ka hal ta ri le ti awk si lo ma? Pathian duhnak zong hal huaha lo i innchungkhar zong hruai. Khrihfabu zong hruai. An kan tlaupi dih. Na mit ku lai ka ti khun chim tai si maw pa ka ngai thiam u. Ka hei chim duhmi cu Abraham hi si cu an nu thatham cu zei te a thin te awk tha ve lo Pathian nih thim bak ve mi si Ismael fa kha te na khan Isaac fa kha ro cotu biakam mi kha si nu cu a thin te nak hi ka chim ngam bak lo e um nu kong ka chim lo nak sau ngai Pathian nih a kan dawt tuk timi kha ka chim duh mu sal zong kha thluachuah pek ṭhiam ko i i maka hin Abraham hi an nu nih a chimmi hi Pathian nih tefa tampi kan pek lai ti kha a rak timi kha a si ko ca hin Bawipa ka hal ta rih ko lai hei ti selaw te nu pawl zong kan i ralrin tuk hau cu kan kan vale zong hi kan ni hi hngawng kan si ti hngawng aa mer nak pa vale zong hi an i mer ve nu zong hi kan rak pipit tuk nak cu ma kha si ko mah kha mah kha kha nu zong hi Pathian bia kan theih herh tuk nak cu ma kha si a herh lo kan vale nak kan merh lengmang hna cu kan tlau dih lai Sarah bantukin mu Abraham zong cu an nu nih a ti zong ah eh keimah pei thimmi ka si cu kha kan nu um rih ko kan pa Pathian Bawipa ka hal ta lai ti sila chawnh khawh si cu sila mai Pathian Hagar hi ka sal nu hi kei pi lai ma mi hin na ka pek mi cu si lai ma ti ngat se hei ti selaw Pathian nih zei ti lai a si lo a ti lai si lo ma ruat hmanh u Samuel nih Ah, Pathian nih David siangpahrang chiti thu dingah Samuel a kalter lio khan Jesse na va kal a ti cu mu. Jesse fapa kha pakhat chiti na thuh lai ti. A va kal cu upa thong thong mong mong te makha ah Saul ralbawi thing te hna ralbawi te hna khan um cu. Chiti ka thuh lai ti khan Pathian nih zei ti? No, a si lo. A dang pakhat ka thuh lai ti zei ti? A si lo ti pazazat dah reject hna. Pasarih reject hna cu. Mah tikah cun Samuel nih Jesse fadang na ngei ti ma ti eh tu a khalmi ramlak ah tu khalmi a hniang te lawng um ti au hei au ti an au i a phanh bak ka zei ti Pathian nih makha ka thimmi si kei cu lenglei ka zoh lo zei ti chunglei ka zoh ti Bawipa min thangṭhat um ko seh. Ruat hmanh u, Pathian cu hmutu a sinak cu ka hun bet rih lai. Um, Jesse, Jesse nih khan prophet a phan ah khan dakaw a fapa kha mah raithawinak kha a si herh lo cu. Salamai, a si herh lo. Caan caan pastor kan ra thla kan cam lai tiah mu khoi kan fale ti nan auh hna salo ma. David a si herh lo. Macun Samuel nih a hmu bal ma? No, David thei lo. Nain ramlak tu khalhnak ah a hmutu cu si? Pathian a si. Mah ca khan Pathian nih a ka hmuh zungzal timi kha philh hrim hlah. Ti te kun ding tal maw? Kha si. Caan cu ah sorry se kat kat hun kal zok lai mu. Ma ca khan ka dawtmi u le nau hna ni ni caan zong ah hin kan nih hi Hagar nih a palhnak Abraham nih Pathian zong a hal lo thla zong a cam lo nak bantukin kan nih zong ni ni caan ah Pathian bia kan rel a herh. Rel huaha lo in kan mi thawng chim lawng kan i rinh ding si lo. Pathian bia hi kan rel bak ding si. Kan pum hi body taksa ayung nga pa te cun ta kan thinlung kan nunnak a chunglei ah soul timi um spirit Pathian he pehtlaihnak um makha tak Taksa sinak lawng an kal si cun te Roma Paul nih zeitin ti kha chunglei ah thil ṭha tuah ka duh lio ka tuah kho ti ma? No, ka tuah kho lo. Salamai ka lei khan a dohtu te rak um ti salo ma? Ma kha se te pakhat te nan theih zong nan theih cang ka lai ti ka duh ngaimi cu pakhat te cu zei si ti cun te chungah khan uico pahnih kha nan seh lengmang e ti maw? Seh lengmang te ma kha a inn pa nih ho nih da tei a ti. Zeiti? Ho nih da tei le nan ruah? A timi cu rawl tam deuh ka pekmi ka uico kha a ṭhawng deuh i mah nih kha a tei lengmang te. Cucu zeidah si? Taksa sinak le thlarau sinak si. Na taksa breakfast, lunch, dinner ei lo na um khawh ṭung lo. Mah cu na taksa sinak lawng cu na ṭamh lai thil ṭha ṭha mursan si cu kan i thuh. Kei zong mursan si tu ka i lai zong kaa thuh. Kan i thuh, kan i ṭamh. Mah cun Bible ca rel le kan i manh ti lo. A zei cu na ka thlarau cu kan ṭhawn ti lai. Zeitin Pathian bia cu kan thei ti lai. Thla kan cam ti lo. Mah tikah cun zei rawl dah kan pek? Taksa rawl rumro kan kan ei tikah cun hodah ho nih dah tei lai? Taksa nih tei zungzal ko lai kan nunnak kha. Cucaah cu zeidah kan kan tuah hau? Taksa rawl kha, taksa kha kan mit kan i ralrin hau, kan hna kan kan i ralrin hau. Mah kha taksa lei kha kan ti nan thei ko mu ayung nga pa nan thei kan i ralrin hau. Zeidah kan tuah lai? Kan thlarau ti rawl kan pek lai. Bible ca kan rel lai, thla kan cam lai, thangṭhat nun kan nei lai. Mah tikah cun thlarau nun khan kan nih kha kan kal lai timi te kha a donghnak khan chim kun duhmi si. Ni ni caan ah hin Laimi hi Unity, Khrih ah pakhat ti duhnak lawng ah pakhat kan si, duh lonak ah pakhat kan si duh ti lo. Mah kha zumtu deu bak kan si. Salamai, Paul nih Khrih ah pakhat kan si timi khi a sunglawi tuk. A tuk a sunlawi ka theih chin lengmang. A sunglawi tuk zeiti Gentile mi um lo, Judah um lo, nu um lo, pa um lo. Salama, cunta bawi le sal um lo ti salama. Zei ruang dah um lo? Zumh Khrih kan zumhnak thawngin Khrih ah pakhat kan si dih a ti a sunglawi tuk. Gentile le Judah cu an rak i rem lo tuk cu. Salamai, mah kha si nu cu pa nih nek tukmi kan si. Cu vialte cu Khrih nih an kan neknak vialte thleidannak vialte vailam cungah a nunnak pek a hrawh dih. Ma cu ni ni caan a hrawk duh lomi kan tam tuk. Kei zong nu kong ka chim deuh. An ka huat deuh i nai hrawng cu ka chim duh ti lo. Atu nu combine star ka chim mu. Ma kha si dawtmi hna thlarau le biatak in Pathian hi kan biak a herh. Johan i atu ah i khat ah khoia hla cauk kan chuah i pakhat nu ka zor. Ka dua nan khua lei khoia hla cauk hi vai bawm ve ko hna ka ti. Eh siama ka bawm hna lai lo kan khua pawl kha an i rem lo tuk le an ka neng ti. Ka hlu lai lo ti mo. Ruatu caan caan ah hin peng le tlang kan tan so cu peng khat chung zong i rem lo. Tlang khat chung zong i rem lo. Salama kan chung ah thlarau taktak um lo. Taksa rawl lawng kan pek cu. Ni ni caan ah hihi kan i rem ding vialte kha kan i rem kha har ngai ngai. Johan ngan hlei nga me hlei ruk hlei saria namman nan ka thim lo kem nih kan thim na a mun zungzal mi thei tampi va tlai u tiah kan ti ni ni caan ah khan kan tlai ding si. Dawtnak hi a biapi tuk. Sarah nih khan dawtnak te kha rak ngei selaw thlachiat te kha Laimi nih kan ngeimi thlachiat te kha rak ruat selaw ni ni caan Palestine le Israel hi an i do bak hnga lo i te zeitluk in dah hei ṭhat hnga mu. Mah kha kha mah hna kha zohchun in ni ni caan zong ah hin kan nih zong te kan kan i rem ding te kha i rem ko hna usih. Korin kuat khat a ngan hlei thum ah Paul nih a ti talent kong hun chim i dal hlei ni nak khan hun zoh la pahrang kan nei cio te atu ka chim hnga ding hi a biapi bik te mah nak hin te zei si dawtnak dawtnak tlang ṭhial khawhnak te zumhnak man ngei lo dawtnak na ngei lo cun pakpalawng si ko e ti. Ni ni caan hin hla dawh dawh zong sa law dawtnak na ngeih lo ahcun na zumhnak kha question mark tuah hau. Thil dawh dawh kan i hruk zongah dawtnak kan ngei lo cun pakpalawng si ti si ko. Salamai ka hin Paul nih kan tinak ah cucaah cun ni caan ah hin kan nih zong. hi bantukin tunai ka chimmi hna an palhnak vialte kha zei zawn te dah ka palh ve ti kha ti i thei in i remh hna usih, dawtnak ngei hna usih, Bawipa lei ah ṭhang hna usih timi ti kha nan sinah chim ka duhmi si. Kan chim khomi ni khat Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh.